Vo, vo palo. Kardom kadokave arat aphanta. Neli channel along nanglitum kadokave aphanta akimi recipe nangkelangdun unji aphan choningri-iklo. Akimi ke kalilo he, bonseta lahai ahan neli channel along ke first time lo ketun ponji, amatsi akimi pulo hedi. Lapen la kopi athe lo chini ma nanglitum, drumstick, sojona hedi, sondon, laso athe lo jo, lake akangtang lo. Lasi la akangtang ahut kosonsi choselam pon nangji ma pu hedi. Lasi pini neli nanglitum aphan che-share pon-ikpo. Non neli jo aroming nilun pensi han ta kiti ponji pulo, athe lahai ke angtak lahai do-o mati di, amatsi neli non ahu lum pon-etpo pu jal hedi. Hala asoko ahut abangke tun mesen titi lo hedi, beng pet pet pet. Lapen non akangtang kesar ahut abangke amu si chonangpo mati di, abo lahai hedi. Lasi laso ahan recipe si pini neli nanglitum aphan che-share pon-ikpo, sondon ahan. Jo la-inon, neli la angtak hedi, la ahu akangtang an ke neli padat-etpo pu jalo. Lasi non abangke neli ti pon bomlo hedi. La-inon neli phurui athe bi ponlo, lapen sojona dolo, lapen la jangmu pensi tun ponji, lake jangmu lo jo. Nanglitum jangmu ke-ik ta chok, mane ake-er hedi, jangmu ke-er ta chok, lapen ako lason ake-et abang ta chok hedi, neli along abang ke-ik abang avedet, la ke-et abang si do. Lasi la ke-et abang alomso ko abang duk pon nangpo amatsi la along lim ponlo hedi. Lapen la phurui athe sojona lahai abangke nelitum sapha pon bomlo, ahu ti pon bomlo. Lapen la abangke hem along kacho-i abokbok hedi, laso abokbok lo ekdom kemen ke langme langtha, hala akethe ta dolo, hala aso abangke ekdom langmepikpik an, cherry tomato pu hedi, jo laso abokbok lo, thorpik la, ethe ethe neli jok ta chok hedi, ekdom thor thekpiklo. Lasi non ahan apo aphan pi al hedi, neli la bokbok, arsun ke-er, jo laphai pangrum pon hedi, a-gravy aphan pi al he, amatsi la pi ponlo, anke la jangmu ta hedi, koidetpo pulo. Lapen kekoi ta hedi patep-i an ke klem ponpelo, la penang an hedi koi porpor pulo pu puji, mane pachinghang dakdak an hedi, jo la-an lo, mane amu kecho ponji aphan hedi jangmu abang he. Patep thu-ong te lake pura alang cheplangdetpo mati di. Aduk nipo amatsi nangli pu jalo, lason koi porpor just si klemlo hedi. Nanglitum long do te long pen le tok pon ta chok. Amatsi non abangke hanjang koi tangthailo, lapen non ke harsun ke-er si karnu pon thupo pulo jo. Adhok atum ke lason up-et pensi ketun pon pon ta do hedi jang la sojona abang hedi. Neli ke up-elo, direct lo la alu pen sojona. Gutei ta hedi up-elo, la kechengsi lapu jangthu mari-ipin pu mo lang si dung ponpo pu jal he. Lasi non abangke karnu penang an apor arnu nangji bonseta hedi. Lapu karnu pen langdung phi ada jal abangke nangnelo. La penang an apor arnu nangpo, ingvui dun bom nangpo hedi. Anparke ajangthu pen pacharnu nangpo jalo. Lasi penang an apor up, mane ke-up ason lo lapu diplup si biver nangpo he. Lapen non abangke la bokbok thini neli ke-en pon do. A-color ta kelang me hem abokbok de lake thorda thorda ko. Lapen non abangke la bokbok ta joklo, mane pangjir nangji mati di bokbok ta. Amatsi malomso ko kuplo hedi. Lapen ladak neli mosola do-an ta mix pon-etpo, pipi mosola ma pijuni pulote nangli hem along kelong kejoi ke mosola an hedi. Birik ado, garam masala, jeera powder, dhania powder, anke sabji masala pidunlo, anke ladak hedi lang asapso dunsi lason he, a-paste asonsi selam ponlo, la-inon lang asapso avelo neli kedung hedi. Lapen non dhakon uthai pen langlo, anke la mosola ta pipo pulo. Kecheng pensi jok-etlo do-an ta hedi, anke lake jangmu kekoi tang abanglo, lapen lang nonsi dungdun phitpo. Mane penang an apor dolo neli karnu pon hedi, alu ekdom kachebon sek ringrang ason dolo. Lapen la sojona ahan ke hedi, kecheng kosi ingvui dun pik nangji mo, la sojona menlo, sondon menlo pulote la-an ingvui dun are nangnelo. Kali pulote asojona abang hedi chinghang-etpo. Anke ekdom apo saide pu mati di. Apo saide pulote kecho ta ekdom angsu dophrok ason dokok di. Amatsi hedi pine nangpo lake menlo pulote hedi, ingvui dun nangnelo sojona ahan ke. Lake cheng ako si la karnu ako ahutsi di ingvui dun-o nangpo mo la men, sojona menlo pulote ingvui dun nangnelo. Angtak do-opo la-an ke. Lasi non la angtak padode aphan hedi, la-an ingvui avedet nangpo ahan abang he. Pen ba langdung-et jat-etlo, penang an apor dolo jo. La-inon. Ekdom hala jangmu apot ta hedi langmepiklo lapen ahan ta hedi ekdom ok ahan angni masonlo jo. Pen botor ta hedi arni keso keso dak bonseta ingsamjin ason tomon do-o mati di. Pen non abangke ahan abangke menlo. La-inon. Lapen neli along vorek-jok asu si do, mosola abang hedi, hala dhania arvo abang ke avedet, amatsi vorek-jok asu si neli pidunlo. Lapen ahan ta alang padosi ma jadi pu hala morung lo pulote di, laso ahan ke ako a-gravy avedetpo, dosoipo mati di, chamsoi asonpo, amatsi alang abang asapso padolo hedi a-gravy aphan. Lapen non abang ahan men-etlo. Lalo pini neli nanglitum aphan nangche-share pon ahan abang ke hedi, sojona mane sondon ahan, gravy si selam ponlo, bokbok, alu, jangmu, lapen sojona, jola lo jo. Lapen nanglitum ta lason choselam ik tha hedi, ekdom chomepiklo. Lapen adhok atum aning dokde ta thek athe angtak dokok ti mati di. Halason pulote nanglitum ingvui dun-o-edet nangpo sojona abang he. Lapen non abang ke neli ketun theklong iklo ke nanglitum angtak do-o ma ave ma. Athe pen ta chehek he jo. Lasi pini ke dak si ington ikpo. Kardom.